Ni bula, ni bula. Sa ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema mai. Dou bula mai Niusiladi, dou bula mai Australia, dou bula mai Amerika. Vei kemuni tale ga na sema tiko mai Viti, mai Labasa, mai Vanua Levu, ni bula, ni bula vinaka. Vinaka, vinaka na sema mai vei kemudou mai na yatu Yasawa, na yasana o Lau, dou bula mai Vanua Balavu. Vaka tale ga kina vei kemuni na sema vakadra ena vanua vakaturaga o Namosi. Dou bula na Takona Lavo. Isa, ni bula, ni bula vinaka, bula vinaka saka na Takona Lavo, na vanua au vakarorogo tiko mai ena galu ni siga nikua, keitou vakabula tiko ya qo e Hawaii, au nuitaki ni o ni bulabula nako tiko. Vuqa sara vei kemuni o ni dau vakarorogo tiko mai na neitou ivatavata qo ni Talanoa with Doctor T. Qo dua na gaunisala ga me da sema vata tu kina vakaveiwekani, da mai dabe vata, da mai veitalanoa, da mai veiwaseitaka tu eso na itukutuku, so na italanoa ni bula vei ira na noda vulagi era sureti tiko mai ena loma ni veimua ni macawa e sa tekivu sara ga ena noa, me yacova nikua, me yacova ni mataka, ena vua ni siga sa tiko qo e matada me baleta tiko na vula o Okotova se na vula i Balolo Lailai. Ni bula, ni bula vinaka vei kemuni na veiwekani o ni sema tiko mai Savusavu, kemuni na sema tiko mai Labasa, vei kemudou na sema tiko mai Navua, na koro turaga kei Namosi. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veitalanoa nikua. Vei kemuni kece na sema tiko mai na veivanua kece voleka e Navua, dou bula nako mai Nabukavesi, dou bula nako mai Lobau, mai Namelimeli, mai Nakwavu. Io, nikua eda na gade tiko kina ena dua na koro e volekata toka na koro turaga o Namosi. Na koro oqo o Nasigatoka. Vei ira era dau kilai Namosi vinaka, tiko tale ga e dua na yacana o Vuniasitu. Ia na qai vakamacalataka na marama oqo na vuna e tiko kina na yaca oqo na Nasigatoka. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni na rogoca tiko sa na Nasigatoka oqo, oqo na yaca ga ko tiko mai Nadroga. E? Ia, na marama noda vulagi ena yakavi vinaka nikua, ena qai wasea o koya vei keda na bibi ni yaca kei na yaca ni nona koro. Da marautaka sara ni mai rogo toka oqo e dua na domo mai vei ira na marama turaga era susu mai ena koro o Nasigatoka ena tikina vakaturaga o Namosi. Ia na gauna oqo me sa da na vakabula sara vua na noda vulagi, vulagi dokai, vulagi iTaukei ena ivatavata oqo. Nomu bula naka saka noqu isa, Mrs Veronica Tabua. Bula naka noqu isa, bula Tako. Drau bula na turaga veiwatini Lavo. Au vakanakanaka vakalevu niu sureti tiko va na vatavata qoi na nomudrau gauna me baleta tiko na ulutaga drau na kwati. Au vakanakanaka vakalevu, au sa mai tekivu sara baleta sa mai tiko e mataqu e vica na taro meu na saumi tiko vakagwale nikua. Kemunu na vakarorogo tiko mai, au vakanakanaka vakalevu ni kemunu taleitaka tiko na program qoi va na kena vatavata donu. Naka, me vaka na sa mai cavuta noqu isa, o yau na Veronica Leba Taurua, Tabua ni Toga. Au marama ni koro Nasigatoka. Na tikina o Namosi, yasana o Namosi. Au via vakamacalataka me sa mai koya toka noqu isa, na Nasigatoka. O yau, au kila niu susugi mai Vuniyaistu, ia na gauna qo sa vakayagataki Nasigatoka baleta qo na yaca e kilai vakamatanitu. Ia au, e rogorogo naka toka vei au ni koya na yaca ni vanua, na yaca ni tamata, na yaca ni kawa. Kevaka dou na raica qo Nasigatoka, Nasigatoka qo e tiko tale na kena isema vei iratou mai Nasigatoka mai Nadroga. E tiko tale na kena isema Nasigatoka beka e Tailevu se Rewa. Ia ni vakadinadina tiko mai Nasigatoka tiko e dua na koro na Matakula. Na Matakula tale na yavu levu mai na Bukebuke. Era na kila naka tiko na turaga ni Nabukebuke. Na Tako, na Lavo, niu na cavuta na Matakula. Baleta ya tiko kece na isema. Ta sema vakaveiwekani, va na veiyasai Viti na yaca ni ta kau vata, ni ta manumanu vata. Koya na ivakalekaleka na noqu koro Nasigatoka. Na vanua tale na era sema ia. Okay, na noqu koro ni Tawiri o Naitauvoli mai Naitasiri. Na noqu vuli, au vuli na mai va na Namosi Primary, mai Namosi, mai na koro. Oti na au dewa va na Namosi Junior Secondary. Dou sa maroga beka vakabau ni vosa tiko e dua na marama qasenivuli, o qasenivuli Kalara. O ratou qo na isevu ni Junior Secondary. O yau tale na qo au vosa tiko qo, au na isevu ni Junior Secondary, na 1976. Sa bera ni 50 na koronivuli mai Namosi. Kila sa mai tiko beka mai na 40 vakacaca. O yau e dua na kena isevu na Junior Secondary. Ko ra kece na kena vo ra bau tiko e Saint John's, ra bau cawaci vei kei tale na vanua ra bau ke. Oti mai oti na noqu vuli mai Namosi, au dewa sara i Saint John's mai Cawaci. Oti noqu vuli mai Cawaci, au dewa sara va na Corpus Christi mai Napoidi. Nona koronivuli na Archdiocese o Suva, ra bucinia, te ra tuberia o kora na qasenivuli Katolika, mai na kena ivakatekivu, me ra veivakavulici va na veikoronivuli Katolika. Ia na gauna nikua sa mai warai, ma ra bau tale na gonevuli mai Corpus Christi, va na veikoronivuli matanitu, me ra vakatubu lotu, ra vaqasenivulia. Okay. Niu se bera ni tara ya na ikarua ni taro na noqu vuli, au via vakamatatataka vaqo na noqu susu mai Namosi. Na vanua au sa vakayacova tiko na gauna nikua. Au mai na noqu matavuvale keitou le 10 vakacaca, au vakatolu beka tiko ni otioti. Au dau vakatokai tu beka vua na neitou matavuvale meu save ni matavuvale, save. Kena ibalebale, mawi kece na nikua au cakava. Na ka dodonu me vakadonutaka ena cala kece na vei au. Au vakatokai tu me, warai ni au tamata beci tu vua na noqu matavuvale. Au sa mai raica rawa tiko mai na dravudravuanai. Ia e dina ni keitou dravudravua beka vakailavo. Ia na dravudravuanai, keitou marau, levu na keitou, levu na kavikana, levu na gauna ni keitou bula vata vakaveitacini, vakaveiluveni e vale. Na dravudravuanai a volai tiko vakalevu. Ni vola na gauna gone kerekere vei rau na me rau soli vei au dua na ka, dua na 20 na sede, au rau vukaci vata na, au vukaci e tuba ni wera na ilavo. Ia au sa ma bucibucini sara tiko mai vane. Au sa ma katukatuni tiko mai vane na dravudravuanai. Au sa vakadeitaka tiko e lomaqu. O yau me dua na siga meu valuta na dravudravua. Meu rawa ni cila. Au gone talanoataka vei kora na gonevuli e Corpus. Ena point na gauna sara tale na nikua. Au talanoataka tiko vei kora na noqu humble beginnings, e. Na noqu dravudravuanai, mai vakavuna meu mai tu vaka qo. Gunu tiko tavioka vakabukabu. Me vaka na au roga tiko vei noqu divo o Aseli. Aseli, au roga tiko na nona italanoa, veitautauvata noqu talanoa. Na dasi ni veikau e saqa, vakamasi mai na kena waibuta, veigunu vata, kece na dravudravua na. Ia keitou marautaki, au marautaki. Io, au se mai tekivu sara se mai vale na noqu raici tiko. Mai raici tiko, e dua na ka meu cakava meu valuti na dravudravua va na matavuvale mai vale. Ke toso na noqu vuli, ke se mai rawa na vuli mai Cawace, au se mai dewa sara va na Corpus Christi Teachers College mai Napoini. E dua na ka au vakadeitaka tiko noqu vuli, meu rawata noqu vuli, niu se mai tiko mai va na noqu qavokavoka na dravudravua, au raici nau, raici lei, na nodrau oga va na veitavioka, va na veiboka, na veiyaqona. Au susu mai Gasause. Ko ra na kilai, ena sega toka era na kila na delana ko a tiko qo na Gasause. Qo na vanua keitou bulaia, na vanua ni mocemoce. Keitou mocemoce, au cavuka mai va na vale ni mocemoce, meu bau i koronivuli, veikabukabu. Au se mai raica tiko mai na dredre qo, ena taubale mai va na loma ni veikau. E na ko ra na mocemoce tiko mai Vunidakua na gauna nikua, ratou mai, nodatou mai Namosi. Era muri gaunisala na, ia na tautauvata na e liu na gaunisala. Ia au cabe, au siro na veidelana meu qai bau mai na koro meu mai vuli. Ia na dravudravua kece na noqu yasana, na dredre kece na au se mai raica rawa tiko mai. Au yacova noqu, au sa vakadeitaki ya na gauna au sa bau Saint John's, meu vakavuli Saint John's e Cawace. Caka na kequ mai na koro, me sa mai caka na kequ, kila na kena ivakarau, na ivaqo me taba, me tavavuli. Qai vosa vei au na qase mai vale o Nau, bau na kena veitacaki, au qai yalataka vei rau niu na vakavakacavara noqu vuli, ena vakarau noqu vuli. Ni tou momo o koya qase vei au, o Vuniuto, dua cana tou Vuniuto, o Kolodisi. Se bera ni dodonu me cakacaka, se me cakacaka, ma biu vula o koya me cakacaka ena vuku ni noqu vuli. Va flow boy tu vei kila na ko noqu isa, na luvequ o Lavokali, o Arunu, o Weti Maratini, o Ma. Ia. Na connection na, e cakacaka o koya me baleta noqu vuli. Sa warai dodonu me cakacaka, sa va flow boy vei tou momo o Arunu. Me va flow boy tu va me baleta noqu vuli. Niu na kauta na vuli mai, na ilavo mai Cawace, o koya na e bau ya vakaraici au. E vaka tiko na itosotoso. Se sa mai rawa nai, au sa bau sara na poidi. E? Me au vavuli qasenivuli, qo na vanua au vakaliti, na vanua au lesi voli kei na matai noqu lesilesi na Wainimakutu Village School. Au vakatautaka na koronivuli e noqu isa. Au vakatautaka na koronivuli na delai ni dredre. E dina niu gone yalewa mai Namosi. Ia na vanua au na vakarau tiko na Vunikabi, o Saledrau, na Qarawe. Se bera vakadua na bau tiko me yacova na gauna au qai bau kau, meu kau vakavanua. Au kau vakavanua ena Qarawe. Keitou vakatautaka na koronivuli. Keirau le rua na. E Wainimakutu. Dua na ka na noqu rarawa au ta, au raica na ka baleta na koronivuli qo Wainimakutu. E vuna mai vua na nodra veisei vakavanua. Era veiba vakavanua, tawase tani mai vua na SDA mai na Qarawe. Me ratou kumuni na nodratou, tautaka na nodratou koronivuli, o ratou mai, e valu vei ratou mai na Raiyawa, vata na Qarawe, o na Wainimakutu taucoko. Sa mai qai ratou sasaga o ratou, me ratou kerea e dua na qasenivuli Katolika, me vakaveivuke na kena tauvutaki na koronivuli. Sa mani donu sara na madigi vei au. Na gauna ratou bau mai vua na valenivola ni kai lotu e Suva, eratou mai raica na lisi ni yaca ko ra grade tiko na yabaki nei, me ratou qai raica na yacaqu. E kacivi o baraca, sa qai kaya vei o baraca, ko mo sa bau Wainimakutu. Au kaya sara vei baraca, baraca, vei tiko na koronivuli o Wainimakutu. Kaya sara o koya na koronivuli qo o ira Katolika. E bau mai vaqo na kena komiti, me ra mai kerea me dua vei kemudou, tou qai raica na lisi ni o koya ko gone yalewa mai Namosi. Au ta matai baraca ni warai ko na kote na bau. Ni warai ko kila na vanua nei. Ia au sa mai bau. Au kau vakavanua, vakatautaka na koronivuli. Mai na gauna na, e ono na yabaki beka noqu tiko vua na koronivuli. Vakauti au tale na lotu meu lesu tale mai. Ni sa mai oti noqu veiqaravi mai vua na koronivuli nei. Au sa mai qai bau bale tale mai. E dua na ka ratou vakavutuniyautaki au ka na qase mai Raiyawa. O ratou na qase mai Wainimakutu. O ratou na wekaqu mai Wainimakutu. Dua na ka e vutu coqacoqa tu mai Wainimakutu. Ko vakavuli vakalevu mai ya na itovo. Na ivakarau vakavanua. Na nodra kila tu o kora mai Wainimakutu, mai na Raiyawa, na Qarawe, na isema. Na noda isema. Na ibaubau makawa mai matata koto vei iratou. Au tiko mai Wainimakutu, vakadidike o Tako, o Paul Qereti. Ewa. Ia, keirau veikilai tiko na Tako. Au nomu ka toka mai na macawa sa oti ni Tako, au sa mai kila rawa tu o yau nei. Au sa mai kila rawa tu o yau ni o koya Tako. Ia, bau ya Tako vakadidike, au mani vakadua noqu gauna vaka keirau a veitalanoa. Ia, sa bau tiko vei au na vakasama baleta na vuli qo na iTaukei. Au tiko mai Wainimakutu bau ya o koya. Oti noqu tiko mai Wainimakutu, oti cava noqu ono na yabaki ni veiqaravi, au sa vakau tale mai. Vakauti au tale mai na lotu. Au lesu mai, mai tiko e Lami Convent, Marist. Au tiko vakalada na Lami Convent, lala na itutu mai Namosi Catholic Primary. Au sa mani bau tale ke. Tina au va tiko mai na mosi, au veituberi mai na mosi. Levu na koya au vakatavutaka mai na mosi. Dua tale na koya keirau vakaitavi vakalevu vakaturaga veiwatini na nodra vukei na yada. E vakabasikataki ya va na dua na isoqosoqo ni lotu na Vincent de Paul. E vica na vale, nodra na yada keirau tara mai na mosi, mai na Kavika, dua beka, rua beka Waivaka, dua na vanua vaka na. Okay. Ni sa mai oti nai, ia na gauna qoi, ia na talo ni noqu vuli. Sa basika tiko mai vei au na uqe me baleta na vanua. Au sa mai kila rawa tiko mai na koya kece nai. Okay. Na gauna qoi au veituberi tiko ena Poidi, na vanua ni bucibuduni, nona na lotu Katolika, ia sa veiqaravi raraba va na veikoronivuli kece e Viti. Ena tabana ni vosa vakaviti se vakaitaukei. Au qarava sara tiko na kequ bila. Na kequ bila, na kequ bila na vosa vakaviti, na bula vakaitaukei, vata na kena itovo. Au sema vakalevu tale ga vei iratou na tabana ni taukei. Levu na gauna ra gone ka na gone vuli ra vagadetaki mai nai. Te au cakacaka vakalevu tale, levu na gauna na sureti au mai o Doctor Tamata. Meu va tiko va na vola na vakadewa, vola na vuli, vola na bose, kena vakatorocaketaki tiko na bula vakaitaukei. Mani vakatini sara na loma ni yabaki sa mai oti me keitou cakava e dua na curriculum me nodratou, me vaka au vosa tiko i okoko, me vakau sara i Igiladi, me baleti ko ra sa ra na kauta mai na itaukei vale, me kau, me ra vavakavulici na noda mai vale, me ra kila na nodra vosa, kila na nodra itovo. Io, kila na sa mai, au sa mai wari kila na gauna qo na vanua cava sa mai yaco tu ia baleta na COVID, e? Ia, au kila ni sa mai navunavucuni tiko na itaukei, na tabana ni taukei, dou sitaki vakailavotaka beka na iTaukei Trust Fund me baleta na vuli nai, me ni na bau dua ni lala me ra vakasoli vuli vei kora. Okay, na ikatolu ni taro au rogoca tiko biu me talanoa makawa kei na mosi. Ia noqu isa, na qase e vale, au wari levu ni talanoa dau talanoataka. Qo e vica na ka au na via wasea vei kedatou nikua, baleta na ka dau vakauqeta ko vei keitou. Au wari dau vosa vakaveitalia na qase mai vale noqu nau. O rau lavo vata kei lavo dabe toka e. O koya e dau nomonomo. Kevaka e koro mai na bukabuka, era kila na noqu tubutubu turaga e dau nomo. E dau qase nomonomo, ia e dua bibi. Ni a nomo nai, e tiko vata na koya e dau wasea o koya vei keitou. E vica na koya bibi noqu isa, o koya wari dau vakalakawa. Kevaka au tukuna tiko na vosa qo na vakalakawa, na tuvakawa se cava ka nai. Ia na koya na dau talanoataka vei keitou, dau vakabibitaka o koya, matai na veiwekani. E dau vakabibitaka na qase qo mai vale na veiwekani. Ia na neitou isema. Na neitou isema ia na veikorokoro kece va na loma ni tikina. Ni o koya tiko na tikina, ino na Mosi, Wanikoroiluva, na Qarawai, Vinuqa, o Taci, me vaka o tikina o Veivutulua. Koya dau wasea vei keitou vola na tikina nai. Ka na koya bibi me keitou kila tiko keitou, na neitou isema, veikoro vata ka na neitou itavi. Levu na koya na dau talanoataka o koya vei keitou. A dau tukuna o koya na rokovi ni tamata. Me rokovi na tamata. Na neitou iyau, ga na koya o koya vei keitou, na nomudou iyau na tamata. Kua ni dou kana cuvacuva, te dou sole tiko na cakumudou, tamata kece e takoso e tavali, tamata e takoso, tavali e yasa ni vale, me kacivi me ra mai kana. Ke warai mada na ni dua na ka e tu ra bau mai ra mai gunu wai e vale. Na nona ivakasala o koya. E levu na koya e dau wasea o koya e baleta na vanua. Ko na vanua qo au sa bucibuduni mai o koya, meu raica tiko. O koya noqu isa, na qase e vale, na isema o koya tiko qo, vola gona e biuti keitou, keitou warai gona ni kila. E biuti keitou, keitou qai gone rogo na sa vatu mai kena vanua qo, mai na Muamua. Mai Nukusere, sa vatu mai Nakavu, sa vatu vei iratou na qase mai Saliadrau, sa vatu mai na Vunikabi. E rawa ni vakavula sara mai na Vunikabi. E yali tu o koya. E? Ni gone lesu mai qai gone mai talanoataka vei keitou na vanua e vatu mai. Ia e vakadeitaka tiko vei keitou na isema, na vanua keitou sema kece ia, na vanua tale me keitou kila tiko keitou ni keitou sema vakavanua ia, na bibi vei keitou na tamata, me keitou dau rokova na tamata, me ra kana na tamata, me ra gunu na tamata. Qo e vica na ka, ko warai dau talanoataka vakalevu ko na o ratou dinei, o ratou vaka qoi, o ratou qoi. E warai na ka vakalevu keitou, keitou warai kila ne. Na ka na keitou kila dau wasea ko vei keitou, ni keitou na kui na bukabuka keitou dua tiko na. E dua na mani ni tou tubutubu. Ratou tiko, ratou tiko e vale, qai tiko keitou. Ia. Eratou kila vinaka sara tu na turaga na Bukabuka na isema ni vanua au vosa tiko oqo. Ia oqo na ka dau vakabibitaka na qase e vale. Mo rokova na tamata. Mo kua ni tabusaka ya. Mo kua ni bece e dua na tamata. Se mo vakacacana e dua na tamata. Ia na nona ivakavuvuli matua o koya vei keitou. Au vakabauta ni o ratou na nona momo tubuna mai na Sigatoka na gauna oqo, eratou kila vinaka sara tu na isema ni vanua kece au tukuna tiko oqo. Na vanua eratou sema ia. Na vanua e dodonu me ratou vosa ia. E warai ni ta na vosa tu vakaveitalia, baleta takui na bukabuka kece, kemudou na turaga, na marama, na takona, lavo, takui na bukabuka, ia e ta vakaiyalayala. E tiko na vanua me ta vosa ia, tiko na vanua, tiko na noda idabedabe. Me vaka au dau kaya vakalevu ena gauna ni veivakavulici na poidi, na keda idabedabe, na keda italanoa, na iTaukei, e tiko na dua na bure vakaviti. Baleta na bure vakaviti, na ka kece e biu mai, e tukuni tu na noda itutu. Warai dra na kona ruke a, bo sara ena loga. Warai, kila na ka dabe loga, ta qai veitaratara mai. Koya ni na ka dau vakabibitaka na qase vei keitou, na qase mai vale. E warai ni dau talanoa vakaveitalia. Ia au kila ni keitou sa vakaraica tu qo na kena inaki ni keitou vakila ni keitou bulataka tu ni keitou dau bula ni veimaliwai vei kora na turaga na marama. Warai kora na ni keitou va na yasana o Namosi, na veiwekani qo e bau tale, e savu tale e tuba. Na vanua keitou sema ia. E? Na vanua koya tiko vaka na koro, na yaca ni koro. Vanua na keitou sa mai kila tiko keitou na isema nei. Na Matakula. Eratou kila tiko mai na Matakula, na yavu tiko au talanoataka tiko, tiko mai Namosi. Ia, na Sigatoka na vanua kece koya kila ni sema tiko. Noda manumanu, noda kau. Vaka kece na, ia. Okay. Na kena ikava na cakacaka noqu isa. Na cakacaka qo au sa mai cakacaka tiko vaqasenivuli. Na noqu vuli, au oti na noqu vuli, au bau tale va na university, au vakatakata vakalada tale. E vica na kwaladariki e toka vei au. Koya e vica na kwaladariki sa mai toka vei au. Ia na gauna qoi, dua tale na kwalada sa caka tiko, sa vakadidike tiko na, au na warai via talanoataka baleta na ka caka me rawa taqai koya, io sa mai rawa. E, baleta kevaka e tukuni vaqo, ia au se vuli tiko na. Au se cakacaka tiko vaqasenivuli, au se vuli tiko na. Na noqu vakadidike tiko na gauna qo, au via taura tiko na vosa kei na itovo vakanabukebuke. Au se bau voleka sara va na University ni Ceva vei Doctor Tamata vata kei Paul Gerrit. Vola gauna gone bona vei tako, au se gone ki rua vei tale na vei tako. Levu tale na ka vakataroga mo tako vei au, koya sara tako, kua ni lako sobu mai vei au. Baleta dua na siga e tarogi au koya baleta na kalavo. Koya koya vei tako, Vero. Tara mai vei au na cava na yaca ni kalavo. O koya, ia na cava na yaca ni kalavo, kila ko vakanabukebuke. E dua na vosa e kaya mai vei au, tako, kua ni buli tiko dua na ka, warai lako vakanabukebuke. Keirau koya bota ni vitala, na veivakaraitaki na veitacini. Noqu cakacaka. Na cava e vakauqeti au? Na noqu mai taura tiko na gauna qo na ka vakaitaukei. Au kila ni na volu tale na gone era vakarorogo tiko mai qo, ko noqu gonevuli na poidi. Baleta au veisureti vei kora me ra vakarorogo mai, baleta dua na uso tu ni vuli tale tiko na Ekopa, vaqo na nodra vosa ni vanua. Au kaya vei iratou, dou vakarorogo mai va na program nei Doctor T. Au na vosa tiko vaka noqu vosa ni vanua. Noqu vosa ni vanua, noqu vosa ni susu, noqu vosa ni sucu. E rawa ni nomu vosa ni sucu, vosa ni vanua, ni susu, na vosa ni vanua. Ko au sa vakayagataka tiko qo. Dina na ni me na vakadaunivosa, vakadaunivosa, na koya tiko daunivosa. Ma warai dua na purity, vosa vakanabukebuke tale na, e? The purity of language, sa ma warai. Sa ma warai, e dina taucoko, sa veisolo na vosa. E vaka na drosa mareva na vosa vakavulaqumu, na vosa dua na vanua mai, na Kalou mai Macuata. Na nona vakadidike tiko o koya. Okay. E dua na ka au na kauta vakalevu, na noqu taura tiko na veika vakaitaukei. Matai sara na nikua, I have the passion. E vaka au taleitaka vakalevu meu cakava, baleta niu dua na ka au taleitaka meu cakava, o na cakava, o na soli kece na nomu igu. Ia na noqu sara tiko na gauna qo. Baleta niu tuberi na ka mai vale. Baleta mai vale, me vaka au sa mai talanoataka na qase, e talanoataka tiko na vei keitou na neitou sema. Neitou sema na keitou veivakarokorokotaki. Sa bau talanoa dua noqu italanoa, au se kwaladariki. Au se kwaladariki, ni o ratou lelevu na qase vei au noqu sa, au sa mai kilai iratou tiko mai na koro. O Tini Venina, dua yaca ni tonitoni levu o Varasa. Ia, ratou lelevu na noqu ni, ratou na qase vei au. Au se kwaladariki, au sa mai raica ni ratou moku na yalewa e vale, ratou na qase vei au. Au raica ni ratou bau mai Namosi koro, ratou lewe vica ratou bau mai. Ratou mai mokuti, mokuti e dua vei iratou na, o ratou qo, o ratou tini veinini, o ratou qo, o ratou qase, au qai vaqaqa tiko. A cava eratou tiko na, eratou kui na mosi, eratou ga mai mokuti iratou na vei tukaqu vaqo. Ia au qai rogoca tiko e muri ni na isema nei. E dua beka na ka ra cakava, warai ni taleitaki ira, dua se mo ratou levu na cauravou nei, ratou mai mokuti iratou e vale. E mataqu qo e raica na koya nei. E raica na nodratou moku. Vakataki e bau mo Tutuota mai Levuga, mai na Vunibau. O Valanta mai Suluita, na wati Leba. Au raica ni ra mai mokuti iratou na lewe vale, au qai vakatarogi. Na cava? Ni sa mai kua sara tiko na. Moku tiko na ra dabe ra vakaobaoba ra bau. Ra vakamacalataka na koya kece ra bau. O koya na vanua ko raica tiko na qase mai vale. E sa mai raica tiko mo koya na sa vakabibitaka tiko. Vakataki au, and I fell in love with my culture. I just fell in love. Au lomana vakataucoko, au na kwate meu vakaitavia, meu vaqaqa e dua na ka me baleta na ka baleta na itovo kei na vosa, na veimaliwai vaka na ia. Okay. Matai ni ka au sa vakamacalataka tiko noqu yasana, noqu tuberi mai vale. Na qase mai vale, e warai ni koya cata e dua na tamata te me kaseti. Ko na bula na e koya e vakauqeti vakalevu. Sa ma qai tauri au meu toso tu. E rawa niu vakasaga meu tara na koroi ni fika, na ka kece na e warai. Sa bau tiko na mai vei au meu saga noqu koroi ni, na noqu toso vakavuli. Na bolebole au raicia. E dua na bolebole levu noqu sa. E dua na bolebole levu au raicia, e qo e baleta na, e dau rai baleti vakalevu na vosa vakaviti. Dua na bolebole na, nikua, au qasenivuli vakalada va na Holy Trinity. E? Anglican, e? Ni so bera ni bau na point na 25. Au qai va-retire ga mai Corpus Christi na 2015. Au tiko na e vanau mai kau. Me kauti au na lotu. Dua na ka au raica na koronivuli, na koro itubutubu sara na warai tauri na vosa vakaviti. Au qai tarogi qasenivuli, na cava e lutu ka na vosa vakaviti va na koronivuli qo? E koya ko vei au. E bau sara na mai vei koro na itubutubu. Sa. E bau sara mai. Ia nikua sa vakabibitaka tiko na matanitu me compulsory, e na kena tauri, me vakadeitaki tiko na veikoronivuli, me sa na dua na lesoni o koya. Ia sa bera, e warai ni bera, ia sa dodonu me ra na veisautaka, me ra taura na lesoni vakaviti. Koya na dua na bolebole levu baleta ni dau rai baleti. E rai baleti tiko na lesoni qo va na veikoronivuli. Sa vaka me tatao vakalevu na toso, ni sa veiwaki na vosa e vakayagataki mai vale, era sa vakayagataka vakalevu na vosa vakaperitania. Dua noqu italanoa au semata vaqo na noqu tiko mai, au bau England, au bau Potukali, au vakatao vakalada e Heathrow, keirau vakasota sara dua na cauravou mai Naimalavau. Io, kedaru daru vosa vakaviti raraba va, au vosa vakaviti vakararaba va, vosa vakaviti na standard Fijian. Qai dua na ka na noqu madua ni vosa mai o koya na nona vosa ni sucu. Na nona vosa ni vanua. Na nona vosa mai au sa biuta sara ga, au sa ma keirau vosoti vua, ma keirau veitalanoa sara, ma keirau veikacivi na mata. Sa ma keirau veikacivi sara, qai koya ko vei au, mata, au mai sucu vaqo. Noqu mai sucu vaqo, keitou sa ma, dua na nona vosa e laqoataki tiko e vale. Na laqoa na vaka Tailevu beka. Koya tiko mai o koya mai Naimalavau, na Sogovau, e dua na vanua mai Naimalavau, dua na vanua va na. Koya koya. Ia na vosa vavalagi ni dau vavuli, keitou vavuli, keitou vosa vavalagi. Raica na, e dua na vunikau dau tiko va na yasa ni vale, koya koya. Na vunikau qo ni keitou suku mai na vuli. Ma gone, na qase koya vei keitou. Dau vakaliuca tu mai vadeni na nomudou vosa vavalagi. Dau liuliu tu mai va na vunikau, dau bau kore mai vaqo. Ia me yacova mai na eratou vakamuri ratou. Koya qai mai kauta tale e dua na tavale na i Viti, me vawatina, me rawa ni vakakaukauwataka na nodrau itovo, na nodrau veimaliwai, na vosa. Koya na o rau koya tiko qo na kena inaki, e? Kena inaki meda kilai keda. Baleta na veiyasai vuravura kece, we have that indigenous knowledge and the wisdom of the vanua. E davo koto na veivanua kece qo e vuravura, e? Ia, na kena inaki na vuli. Na kena inaki na ka au tara tiko qo e baleta na noda bula na iTaukei. Ni o keda na iTaukei dina ni vanua oqo o Viti. E? E levu tu na kena italanoa. Ia o keda na kena iTaukei. Na ka mata au raica, niu rawa ni mata na kequ italanoa. Na inaki ni noqu vulica na vosa, na itovo, au kila vakataucoko, au kelikeli vakalevu. Au kele vakalevu meu kila na kequ italanoa mada na vakataki au. Na noqu vanua, na vanua au tiko ia. Me vaka sa caka tiko na gauna qo na kelikeli qo. Au se cakava tiko na kelikeli. Dua beka na gauna, Ia na yabaki ni noqu bula, ena vola era na kaya, "O, sa ma toka ni bale o Mrs Tabu, sa saga na vuli." Varai na vuli o vakamate sara. Au vakabauta na tamata qase taudua e vuli tiko, kemuni na vakarorogo tiko, na tamata qase taudua e vuli beka tiko qo, o kila ni tiko beka mai na 90 beka. Raica ni sa vo na 10 na yabaki me mate. Dina sara, dina ni sara. O keda i Viti, o kedatou i Viti ni dua sa na tiko mai na 60, 70, me qai vuli, da na kaya na da kaseti ko, ra cava e saga o fani. Io, vei au, warai ni, cava beka, warai ni lati vei au na yabaki ni bula. Au na toso na noqu vuli, baleta na ka au na kwata tiko mo rawati. Ke qai kacivi na Turaga, sa makoto e dua na ka baleti na bukibuki. Me rawa ni ra na bau ra na vakaraica, dua na ivola vola o Mrs Tabua, dua na ivola sa ma tu qo e cakava o Doctor Kali, me vatunai. O qasenivuli Kalara, na qasenivuli Kalara ma cakava oti na nona thesis. Kece nai. Na vanua kece nai. Warai baleta niu na kwata meu rogo. Varai, dua na ka na noqu, I fell in love with my place, my homeland. E me vaka dau tukuna tu o meu qasenivuli Kalara. I fell in love with my homeland, and that is Namosi, up in the jungles. Ia. O kena, au na kwata me koto e dua na ka, me rawa ni raravia. Baleta ni o keda na iTaukei, tabula na noda, e dewa i gusu mai na keda italanoa. Warai dua na ka biu vakaivola. E warai ni taucoko tale ga na biu vakaivola, baleta ko ra tubuda era vunitaka e vola na ka. Cava ra vunitaka, baleta ni ra na kwata me ra, kedra ikila na ite. Na kedra ikila tiko na ka era vunitaka, ni nodra na vakataki ko ra. Era sala na ka e dodonu me kilai raraba, na ka e nodra era vunitaki. Kena, na kequ italanoa meu kila vakataucoko, na veika baleti au, na vanua au vu mai ke, na vanua au yavu mai ia, na vanua au bau vakacava mai tu na bukibuki kece ne. Au vakila ni na kelikeli e caka tale tiko qo, e soli tale vei au meu sema vei ra taucoko ni vanua, na vanua au kila tiko ni tiko tale na meda ni sema nai. Ia, na kece nai. Kevaka me tavaka muri donu, ta na qai koto donu, me ta koto donu, me rawa ni ta kila. Tiko tale vola i sema mai dua na vanua mai Wainibuka, baleta au se mai raica rawa ni keitou kau vata. A? Na ni keitou kau vata na sei, na sei, na sei. Lewa sei. E tiko dua na vanua mai Wainibuka. Au sa vakadikevi oti kece tiko mai na ka kece ne. Okay. E tutu vakavanua, ina vanua, au vakila na noqu itutu vana vanua, au vakila na sara tiko na noqu itutu. Niu tara tiko vakataucoko na vuli qo. E dua tale na ka noqu isa, e veisemati na veivanua kece e Viti, rawa na noqu veitaratara veikoro. Niu kaci na veikoro na veiyasai Viti, Tauvu, cava na ibalebale ni Tauvu, na mataqali, na tau, na kuili e qori tomai na raga, vata kei Yasawa. Vakabau tale mai na ikacikaci qo na tako na lavo. Qo na, dua na ka e kilai tani o keda. E? Baleta ni tiko na loma ni, na veiulu ni colo na tako lavo. Ia, e sema vakacava. Na mata, na, cava qo, na tau. Kai lequ vei iratou mai Nadroga na sasa qo. Na noqu tara tiko na lewe, na vuli qo, e vukei au vakalevu. Meu veisemati. Baleta ni tu na veiwekani. Au kila na vanua, cava au sema kai Makoleibua. Cava au sema kai dua na vanua qori Levuka. Na ka kece nei. E dodonu me ta na kila. Ko na vanua au kaya tiko me ucu ni vanua vakatelevu. Tiko tale dua na isema ne. Na ratou bua na kune bukibuki, ratou vaka tu qori mai Waikete. Ratou na rabaka, ratou qo, ratou kune bukibuki. Ia. Ko na vanua kece nei. O kila ni soli vuli nako sara na vei au na ka qoi, e vukei au vakalevu, ia, warai ni kena inaki mo dodokai au ia. O na kota na mo kila na noqu isema. Niu bau vaya, warai ko vulagi. E? Baleta niu veikacivi na tau, sa ma kila. Ke au bau vaya na mataqali, sa ma kila. Ke veikacivi na tako, ke drau sota e dua mai Ba, o drau na veikoki na vakaqoi. O tako se lavo, kevaka ko a mau ko ni tako, ke daru tako vata tako levu. E? Daru lavo, kevaka lavo, au na kaci vaka, rau viliveni. E rawarawa tu na sala ni veikilai vaka nei. Qo e vaka e vukei au vakalevu va na noqu, cava qo va na noqu su tara na ka vakaviti, vata na vosa kei na itovo. Na kena iotioti na lima ni taro, qai voli tale na ka verevere au na qai tukuni tale tiko beka. Na ivakasala. Na ivakasala vei ira na itabagone. E dua na ka bibi, kemudou na itabagone, keda kece. Dua na ka bibi vei keda, warai ko ravi keda na itabagone mai na bukibuki, tako na lavo. E Viti, dodonu mata ni ka me ta dau vakarokoroko. Kevaka e koto na vakarokoroko na veika kece, me vaka au sa ma talanoataka vei Lavo, o Kali. Ni sa ma koto na vakarokoroko, ena vakasau na vanua. Era na vakamanamanataki. Ena vakasau, ena sautu na vanua. Ena kauta vakalevu, ena sautu. Au raica mada na noqu isa mai Namosi, o yau na noqu koro na koro ni moli. Dua na ka na moli, kila tiko ro kali e liu na moli, na moli mai na koro, na vuanikau. E cava sa mai yaco na gauna nikua? Ko ra vunimoli, mara rai koro tu na mara cuva vakadua tu, muri dua. Baleta na cava? Baleta ni sa warai ni tavakayacora na ka dodonu. Sa ma tavakacacani na ka dodonu me tavakayacora. Baleta era koya bula ra tu nai. Sa ma warai ni. A me tara kove na ka ra tea na tubuda. Ia me tavakaikuritaka tale. Kece me rawa ni ra bula. Qo sa ma warai na ka kece me dravuisiga na vanua. Ni sa ma dravuisiga na vanua, sa ma kauta mai na dravudravua. Ni sa ma kau mai na dravudravua, sa ma taqai mai veisivisivi va na koya na vakailavo sa ma turaga levu. Koya uri vakailavo sa ma tamata dravudravua. Ia. Na mate ni koya vei koro i tabagone me ra dau vakarorogo. Vakarokoroko, vakarorogo mai vale. E? Oti na qai me caka na lotu vakaidina. Ta lotu vakaidina. E kua ni lotu koro sina vakatebe ni gusu. Au raica koro na vei koro i tabagone, o keda ke. Me ta lotu, baleta na ka dredre vua na tamata e rawarawa vua na Kalou. E? Me ta bula vata na bula, me ta o keda na Omeni Eastern Island. Na noda bula, ta bula tiko vua na dua na koro. Baleta na koro qori, ni isusugi kama tiko mai dua na gone qori. Qori koya tiko mo tamana o tinana ni me rau lewa taudua na gone. Qori na gone qori, na gone ni mataqali, na gone ni yavusa, na gone ni yasana. Me ta solesolevaki, me vaka e kena inaki dina. E? Kemudou na itabagone, au kila ni levu tu na gaunisala e rawa ni dou tataraia me vukei na nomudou toso vakavuli. Gauna nikua, kemudou takola vo, sa mai yaga na vuli. Ni sa mai yaga na vuli, sa mai yaga tale na kila na Kalou. Kevaka o saga nomu vuli, o warai ni o kila na Kalou, e rau veicalati vakalevu. Ni o sa mai kila vakataucoko na Kalou, oqo vuli, na nomu vuli, ni o vavia kote na koro na veivakatorocaketaki. E levu ra tu mai na koro, sa mara tu na. Dua na ka na ke kau ya, o koya me vakaraitaka na nona vuli. Warai me kua ni vaka tiko na vakasama nei. Bese ma tatoso vata tiko na gauna. Na vosa e vakaitaba. E noqu isa. E vakaitaba. Ni tavareva na itaba qo, e dua tale na itaba tamata ena bau mai, e dua tale na vosa ra vakayagataki. Keda qo na gauna nikua sa mai yaga me ta vakadewataka tiko vei koro na luveda na ka na. Ke ta mai vuli me ta vakatorocaketaka na noda koro. Ia. Me ta kila tiko ni koto mai na vuku ni vanua. Ia. Me ta koto mai na vuku ni vanua, kei na vuku e vulici, koto mai vulici au keda. Me rau veiraurau, rau veiritinako. Me rau qai toso nako na bula ena koro. Kevaka warai, ena levu vei koro na tamata qase matua, era na warai vaka ra duavata na ka takotea na koro. Ia me ta muri na gaunisala, me ta rokova, ko koya tiko e bibi tiko na vakarokoroko. Baleta ni dua na, noqu isa. Dua na ka bibi, warai macala ni o kila na ituvatuva koto ni, na gauna nikua sa ma ta warai raica na ituvatuva ni va noda veiloma ni koro vakaviti. Baleta na ikotokoto ni dua na loma ni koro, ena matata koto na loma ni koro, na loma ni koro vata na vale ko e vakababa. Warai ra vakababa kece na vale. E dua na vale e vakababa, baleta me raici tiko mai na bula loma ni koro. Na loma ni koro na gauna nikua sa veitaliataki na loma ni koro. Na loma ni koro, vei koro na tubuda, vei koro na qase, na vuna e wasea na magiti vakaturaga. E bilitaki kina na iyau vakaturaga. E kacivaki kina na iyau me koya i vale levu. Na koya kece nei. Ia na gauna nikua sa ma warai vaka tu na idavodavo ni noda loma ni koro. Vaka tale na davodavo ni loma ni vale. E tiko na vanua e taliti, e tiko na vanua e vakatabui. Ia nei, kevaka me ta na raica na noda, na dua na loma ni vale, e vakatakilakilataki koto ia, e vakatakilakilataki koto tale na loma ni koro na tamata. Ni warai ni kalawaci na tamata. Kena ibalebale a me rokovi tiko. Ni ta veitalanoataka na tamata, kemudou na takona lavo, ni veitalanoataki na vanua, e warai koro na ni qele. Ni veitalanoataki na vanua, na tamata tabu saka ya, na manumanu, na iyaubula, na vunikau, na koya kece. E okati tiko na vanua nei. E dodonu me ta na vakacerecerei tiko, me vakatabui. Me taqomaki na noda veiwekani vata kei na vanua. Ia, ni sa basika mai na lotu, sa mai levu na veisau kau mai, ia me na matata tiko na ni, na vanua me vakalotutaki. Warai ni vanua, warai ni lotu me vakavanuataki. O rau era duidui. Na vanua me vakalotutaki. Ia, na kena ibalebale, na gauna nikua sa gauna ni rarama. Ia, e sega ni da tukuna ni ra ca na vu, ni ra ca na vu, orait. Ni na tu vei Korovou, va na kena delai ni gauna. Ia, koya na koya e vakamanamanataka. Manamanataka na sau va na dua na itikotiko. Rokovia na turaga, e vakasau na turaga, E vosa mana ia, e vosa yaco ia na, o rau na vosa oqo na sau vata ka na mana, e rau nona iyau na Turaga. O ira tale ni dua vei keda e nona na Turaga, ko e vakavo, kevaka e sema vakadodonu tiko na Turaga, vaka na vanua e dodonu me sema ia, ena qai basika mai na lagilagi, na sautu vaka na loma ni koro. Ni sema donu. Ni sema donu tiko na vanua keitou koya tiko na. Ia ni na koya gona vakatalanoataka vei keitou na qase mai vale. Me keitou kila tiko na isema. Na vanua ni veiliutaki na koya kece na. Okay. Na veikoro na marama ni Nabukebuke. Dua na koya na levu ni, dua na koya na levu ni marama ni Nabukebuke, ra sa mai tu, au kila nako sara tu qo e levu ra vuli nako. Dodonu me ra mai vuli, era sa mai rua, tolu tu na gone mai na koro. Era koya tu koro ni sa mai oti, oti. Right. Sa ra tiko na ni ra mai vuli. Baleta na taledi e solia na Kalou vei keda, e duidui na nona taledi na Kalou vei keda. Ni solisoli ni Kalou. E voli vei koro era vavamoce ira tu. E levu ra vavamoce ira tu na vuku e soli mai na Kalou vei koro, koro vata tu ena koro. Sa qori ra vavakayagataki tu. O kila ni vaka au sa mai kaya toka na macawa sa mai oti, noqu isa, e dodonu me kua ni veitalanoa vei koro vakaveiwatini. Baleta na vuli, e ori ni yalani na vuli. Au vakabauta, au kila ni kila beka tiko na luvequ o Kali, o tamai Rokobati. Na tamata qase beka taudua, e koya tiko keirau veitalanoa tiko sina, e koya tiko vei na yalada. Tamata qase taudua e tiko beka na vuravura, e tiko mai Amerika, me yabaki 90 beka, au ri kila vaka na. Na yabaki ni bula ni. E? O koro kece na marama ni Nabukebuke ra vakaotaki tiko mai na koro qo, ra mai na mosi, e taci, mai oni koro i Luva. Levu koro sa tiko na 40, 50, sa rawa ni ra mai vuli. Sa rawa ni ra mai vuli. Dua na marama, dua na marama noqu isa mai na university mai Okaladi. Keitou noqu vuli tiko mai, e dua na marama e tikitiki Toga. E susu mai Viti. Qai bau tiko ya me vavuli, sa yabaki 78. Au dua na ka noqu kurabui, e tareu vakalevu. Noqu raici koya, e nona bau tiko me vavuli, dua na gauna nai, e viavia baca beka, sa la bau tiko mai vata kei na nona ititoko. E na noqu raica na siga na e tara na yaloqu mai loma, noqu raica o yau na nona na kwate o koya me vuli. Qai marama dau taro. Ia, ni taro tiko o koya vei koya na qasenivuli, keitou na qasenivuli, keitou gone kece. Ia o koya e na yalo tiko vei koya na yalo malumalumu te. Lako sara na. O koya sara na nai. Ko tu tiko na binibini, tevu tiko qori mai taci. Taci e vica, oti vane au kila ni dodonu me ra sa vuli. Tikina na mosi. Levu sara na veiveivaka buni gone era tiko mai na koro dodonu me ra mai vuli. E? E rawa ni au cavuyaca sara na, tikina ko na mosi, na levu ni gone, na marama ra tiko mai ia. E dodonu me ra mai vuli, sa mo era mai vuli. E voli vei koro, au raica ra mai vuli na vakalada. Era warai beka ni nako nodra toso, e panes mara patu mai na koro. E vica au kila tiko ni dodonu me ratou vuli. Na tikina gone koro Luva. E, na tikina na Qarawai, kece qoi. Na tikina Vinuqa, e levu, e levu era tiko vana. Ia sa mara nomu tu koro, sa mara kena icavacava na mara vakawati, mara vatu. Ia na noqu ivakasala, au raica na koya dredre. Au raica na koya dredre. Ia noqu yabaki ni bula, dou na raica tiko mai, au kila ni dou sa mara koya, o Mrs Tabua, sa ma, ia, au se vuli na qoi. E? Au tiko na yabaki ni bula ni 60, e, se 60, ia se vo tale tiko na gauna balavu meu na cakacaka. Ia, na noqu, e kalougata ia niu toso vakavuli na turaga noqu lewe ni vale, e tokoni au vakalevu. Ni tou, noqu tamai tou, tamai tubuna, e vukei au vakalevu. Na gauna keitou dewa mai na mosi, na oti noqu qase mai na mosi, meu lesu mai Suva. Au mai tiko e Annesley, au tiko mai Holy Trinity. Tiko e Annesley. Vaka dredre vei au na bula ni sa qai matai ni gauna meu mai tovolea tale, meu mai tovola na bula e tauni. Au wari via tosoya noqu vula, koya sa mai qai koya tiko na vei au, tosoya na vula, tosoya na vula. Io, au e dua na marama osooso noqu isa. Vakalotu, e levu na ka ni lotu au vakaitavitaki. Au bau vavalagi, au bau na kena bose mai Potukali, au bau e Philippines, au bau e Samoa, vanua kece na, au matataki ena ikelesia mai na veivanua kece na. Na osooso kece na, au veiliutaki tale tiko na vanua isoqosoqo ni lotu qo i Viti, vanua Archdiocese. Ia, au saga kece mai na ka kece na, au rawata mai. Cakava noqu diploma, au rawata noqu diploma, au cakava na noqu degree, au rawata noqu degree. Cava tale, na postgrad, au saga na postgrad, au rawata. Au saga noqu MA, au cakava noqu MA, rawata noqu MA. Dua vola tale kelikeli la da sa caka tiko qo. Ena kelikeli, ena vakamau, ena vakamau, ena noqu isa. Ia, sa caka tiko na kelikeli, kena ka, warai ko na kwata mo wasa vakalevu vaqo, e baleta, o yau e dua na tamata, o na kwata mo kota na vanataga, mo butubutu kota na vanataga. Meu, na ka caka me ta kota na vanataga, Ko qai vaka tiko na gauna me na kwana e te, o ira macala ena rawa beka ena nona ituvatuva na Kalou vei keda. Koya na noqu ivakasala vei kora na marama mai na Vukevuke, mai Namosi, na tikina ko Namosi. Dau lewe levu. Dau lewe levu kemudou na tiko mai na koro. Namosi koro, au kila kemudou na sara tiko mai Namosi koro. Namosi koro e vica tiko au kila ni ra bola ni vuku. E? Ke na rawa ni cavuti e dua na yaca mai Namosi koro, o Tinai Vakaselasi. Nomudou gone. Koya dua na tamata vuku. Ia, koya na, kevaka e rawa ni ra na toso mai me ra saga na vuli, au kila ni na nako vei koro, na vuku i koro vakalevu. Ia, sa mai koya na sa mara vata, mera veitalanoataka vakaveiwatini, noda sasagataka na vuli. Sasaga na vuli. Ia, noqu sa, au kila ni na lima. Na lima na taro, au sa ma talanoataka, kevaka e vola tale na koya e lutu, ra noqu ivakatarogi vei au. Na koya bibi na au raica na noqu sa taleitaka vaka, au sa tiko na va na tabana ni iTaukei qoi. Na vosa vakaviti, na vosa kei na kena itovo. Au sa vakadewataka vakalevu e vica na ivola. Au volavola tiko qoi vakaviti tale na vale noqu ivola. Vica na ivola ena koya tiko o Doctor Tamata, au vola ena vale noqu talanoa leka. Sa bini tu vua, sa ori sara ni vabiu. Levu na koya na koya me caka vale ministry, tao vakalevu. On hold kece beka tu na koya kece. Ia na noqu saga me kilai na vosa. Mai vua na kena ivolavola ivou, e. Qo e na poidi, era sa ta, au tauri koro tiko na gone vua na ivolavola ivou ni vosa ko sa vakadonui. Levu na veiveisau e caka tiko, e. Ia, vakabauta ni yaco tale me caka tiko na veikoronivuli. Tarai tiko vakalevu ni cava na yaco vei Viti na vica tale na yabaki mai, 10 beka tale na yabaki mai qo, te cava, tauri kila. Baleta na gauna nikua sa mai levu na vosa ni saqata e vakayagataki vakalevu, e. Na vosa dina dodonu me ta vosataki. Au na gone vuli ni tako Paul Gerrit, au na gone vuli. Dua na ka dau kaya vakalevu o koya, na philosophy beka o koya. Da kaya tu na koya vei keitou na gauna ni keitou vuli mai na university ni cava, qai kaya o koya, mo kila mada e liu. E? Mo kila mada e liu nomu vosa ni sucu se na vosa ni vanua. O kila rawa nomu vosa ni vanua se nomu vosa ni sucu, o qai kila na vosa vulagi. Vakabalabalataka tiko o koya na vosa vakaperitania. Kevaka o rai, ta na cirucuaitaka tiko na vosa. Ena warai taucoko na noda vosa vakavalagi, ena warai taucoko na noda vosa vakaviti, baleta ni ta warai dei. Kaya o koya, taura mada e liu na nomu vosa. Guruti, mamakane na nomu vosa vakataki iko mo kila na kena ibalebale. Qai rawa ni o vagalelete na vosa vulagi me vaka na gauna nikua na vosa vakaperitania. E vakadinadinataki, e ta vakadinadinataka na koya, ena nona philosophy o koya. Au gadreva vakalevu na vosa ni keitou, o koya e dua noqu, dua na qasenivuli au, vata o Doctor Tamata, o ratou na veitarogi mai vua na ka vakaviti vei University ni Ceva. Levu na ka na koya eratou vakavulici me ra ni deia. Koya na gauna qo ratou sa ma cakacaka vata tiko na tabana ni vuli me ra ni, na tabana ni vuli mai vei na University ni Ceva na ka vakaviti, na, io, ka vakaviti. E sponsor taka vakalevu tiko qo Fiji, a cava qo na trust fund. iTaukei Trust Fund. E levu na vuli ra cakava tiko ra qasenivuli, renew. Koya qo e fund taka tiko na iTaukei Trust Fund. E tiko vana na ilavo baleta na nodra vuli. O kila sa bau tiko qo na kena sa. Ia, noqu isa? Io. Cava na nomu masters, au via taroga tiko ya. E valu ra taro tiko mai qo, era taroga tiko kevaka e rawa ni ra wilike. Te cava beka na ulutaga beka nomu vakadidike, noqu isa, na nomu thesis topic ni nomu masters. Totoka dina noqu mai roga tiko qo. Ia, na noqu, keitou na, sa bera niu tara na noqu thesis. Na noqu, keitou na matai ni wase, keitou tara ga na thesis. O koya qo, ko sa mo saga tale tiko na noqu vakadidike nai. Ko na vakadidike ni noqu ulutaga, ko na ulutaga au sa biuta tiko na vosa, vosa kei na itovo vakanabukebuke. Ko na noqu sa mo saga tiko qo. Ia. Totoka. Ia. Sa. Rogorogo naka sara na. Ia. Na noqu master, na noqu master ni education. Ia qo, sa semata tale meu tara tale na ka au, noqu cakava mada e liu, au kila ni via raravi au vakaqasenivuli, e. Ia qo, sa bau tale tiko meu cakava na ka dina au na kwate, na noqu vakadidike tale va na vosa. Koya na rau tiko mai dakuqu ni o Doctor Tamata, rau veivuke vakalevu tiko, vola ga na bau vitako Paul Gerrit. Au gone vakeirau veitalanoa. Ia au sa vakasokosokomuni tale tiko na gauna qoi. Warai ni dredre vei au, baleta niu taleitaka. Ena dina ni tolu tiko beka, tolu ki na va na yabaki, ia au kila niu na rawati, ni kevaka au na saga tale au na noqu vakadidike. Sa kamikamica, e? Ia, e sagasaga sara vei au na vuli, kena ikarua, niu taleitaka tiko na ka qo, au saga mada noqu education me rawa, au na saga tale na tikina nei. Wow. Sa totoka, totoka vakaoti. O yau e dua na koya o koya mai liu nei noqu isa na nomu bau mo sa ka mo vaqasenivuli e Wainimakutu. Nomu talanoa tiko na e vaka e bau mai vei au dua na koya nomu koya mai nai, o kau vakavanua. Cava na ibalebale ni nomu cavuti mai nai, rawa ni wasa mada mai vei keda ni. Okay. Vinaka vakalevu Tako, vinaka vakalevu noqu isa. E vaka qoi. Au na gauna au se Koala, au tekivu tiko dua na italanoa, e? Na gauna au se Koalada, na neitou koro, e vaka me icegucegu, e? Era bau mai Wainimakutu, ivola ra bau mai Wainimakutu, era mai moce e vale. Ra bau kaba mai Waidina, ra mai moce e vale, ra qai bau. Au se mai tiko ga noqu cati koro. Au niniti koro ni ra mai, au gone koya veileilei, sa mai ra bau mai, era mai vakaoti koya vei kana. E vaka tu na rai vakagone. Me vakacava noqu sa makoki niu sa vaqasenivuli e Wainimakutu. Na gauna sa vatukuni yani au sa vaqasenivuli e Wainimakutu. Au kau vakavanua, niu koya tiko na kau vakavanua, kena ibalebale o ratou na qase mai vale, ratou mai kau na qase se ledrau. O ratou kauti, ratou vakatikori au e Wainimakutu. Au bau vani bobou nai. Au warai kau bau taudua, ne na vakavanua. Na bau kau vakavanua, vaka meu vakacaka tale noqu dabe, mai vakatautaunaki tale vei iratou. Ni tiko na isema vakavanua nai. Na gaunisala makawa, e? Na gaunisala makawa ni boubou makawa mai. Okay, na, au noqu bau, au bau tu na vakaveitalia, o ratou na ratou veiwasei, ratou bau na qase, ratou bau ena koro, ratou bau na qase me se ledrau. Ratou wawa na qase me se ledrau mo vakaukama. Io, au raica na koya na, au raica vaka e bibi vei au. E kila na ni sa bula vakagone yalewa, tou warai kila tou na cava vakacaka. Ia sa mara kau bau na, vakacaka na itikotiko, na semati tale na sala makawa. E vakacaka. Na gauna sa mai qai vakacaka na veiqaravi vua na nodratou vale ni soqo noqu isa. Noqu rai ya e colo, o koro kece vola na kena turaga ra dau mai moce e vale. Au raica ni sa mara dabe tu mai colo. Au qai rai vua na bunugone, au qai kaya, "Ilei, na cava na qase dina e dabe tu mai?" Kila dina, na qase dina era vamoce e vale dua na gauna. Vamoce e vale. Koya sara, io. Koro kece era vamoce e vale, qo gone koya tiko qo, ra mai vakaoti koya vei kana. Au sa mai qai vakaraica vale na isema. Sa na isema ni veiwekani. Isema ni veiwekani vata na iboubou makawa. O na vanua e sa taucoko tu mai vei iratou. Noqu isa na, au vakabauta ni sa vaka tale tiko ga na gauna nikua. Totoka. Dua na vanua e sa taucoko sara na itovo. Era vakarokoroko, ni vakacaka na koya na era qai vakila ni na o yau. Me koronivuli na kequ wili vata ena tabua. Au taukena na vanua, levu noqu tabua, noqu tiko mai Makutu, levu noqu tabua. Ne na isema, era sa mara kila o koro. Ne na ibalebale. Vademeni nako, e? Vademeni, e? Sara na. Noqu bau tale mai au kaya vei iratou nai. Dou sa, noqu bau mai au lala tu mai. Noqu sa ma vakarau bau tale ga, dou sa mai vakavulici au nako sara va na itovo. Dou kila nako sara na itovo vata kei na isema mai vei kemudou. Ne na ibalebale noqu kaya tiko noqu isa noqu kau vakavanua. Au vaso, vakavanua tale vei iratou. Au vakacakacaka. Vakacakacaka. Dina cakacaka vakamatanitu, ia, au kau vakavanua. Au warai kila tu na koya nai. O ratou na ratou vakacakava na qase na koya kece na baleti au. Isa, au kaya mada na noqu isa dua na ka na nodratou, eratou na vakacibicibi, e? O ratou na qase mai Wainimakutu ni ratou raici koko. Eratou na koya toka mai. Isa, na gone dina dou vakatokara tiko na metou ti. E, bau tu vakasaqara tiko na keitou, ni keitou bau yale vunesi tu. Ni gone vesu na ose, vesu na ose e tuba noqu isa. Sa ma vesu na ose e tuba, sa ma kila, vula na tamata ra vulagi ra bau mai vaka tu nai. Ia, au qai vakaraica, e vakabau vata noqu rau, au veivutuni, dua na ka noqu lomani au, vata na noqu loloma. Lomani au, niu sa ma qai vakila na isema dina. Ni ra kila tiko mai o koro na isema dina. Na gauna au rogoca ni gone bau mai na koro, dua na qase mai Wainimakutu, dua yacana tu o Muda. Nona vaka me nona kena ibole tu, e. Ia, na qase qo ni tu na mai na mosi, te tu mai gaunisala levu, sa na kaila. Vakaraitaki koya sara tu na ni o koya na qase ni vanua. Au sa ma qai vakaraici koya na qase levu qo mai Wainimakutu. Ia. Au vakaraici koya kece vakadua. Au sa ma qai vakila. Ra qai vakatalanoa vei au, ra levu na koya ni na veisema vakavoleka vaka na bukabuka, eratou kila tu ratou. Eratou kila tu ratou. Kena noqu isa na. Dua na ka au via kaya, e, noqu isa, e. Na veika kece qoi. Qoi sa nomu gauna mo na vola. O koya sara tiko na nomu vakadidike. Totoka dina. Ia, ni au sa ma cakava oti qo, au na bau, au sa ma tiko voli vei au, au na bau tale vei iratou, au na vakabau kece na veikorokoro na veitikina. Sa ma tu kece vei au vola na information, vola na koya au sa vakasokomuni oti tu. Marabini tu ga, sa vola me biu na vata kece na, me cava. E lewa ni Turaga meu cakava, au na cakava. Isa, noqu isa. Sa totoka, ia, noqu isa, dua tale noqu taro. Na nomu tubu kaba mai, nomu tarai au sara ga vakalevu na nomudou taubale koronivuli mai nomudou vale ni mocemoce. Nomu kua tiko mai veikoro na mocemoce tiko mai Vunidakua. Na gauna qo na gaunisala sa ma, gaunisala matanitu, sa manako tu. Rawa ni ra taubale mai vaqo, bau mai dua na lori kele, vodo, e? Rawarawa na viti, na veibauyaki. Io, dua na ka au via taroga vei koya, ko nomu tubu kaba tiko mai. E bau tu dua na cakacaka o koya ko dau tadra tu me nomu sa na tubu kaba mai vaka me nomu tatadra tu? Dua noqu isa. Io, o koya na usu makavaka na cakacaka sara na qoi. Na cakacaka vaqasenivuli. Mo tara na cakacaka vaqasenivuli. Ia, dua tale na ka e tiko mai muri vei au. Au na kwati meu qasenivuli. Ia, e levu era na vuli mai Cauaci qo era na, ni au kwati ka qo era kilai au nako sara. Vola ra vuli mai Cauaci na noqu gauna ni vuli. Baleta ni dua tale na ituvatuva tiko meu vavuli sista. Sista ni lotu. Meu vuli, oti na meu qasenivuli. Ia, ori beka ni kena inaki. Baleta, kila, kevaka au varuku vana ito ni lotu, au na sogo tubu beka i loma, dredre meu vakatubu lotu i tuba. Koya na sa mai qai, kila, sa mai qai matata vei au, rairai na Turaga, na kwata na meu vakatubu lotu. Baleta na gauna nikua, au sa mai vakauqeti na vuravura noqu isa. Na noqu cakacaka vaka, taumada na cakacaka ni vakatubu lotu. Au sa mai bauta na vuravura raraba. Na Viti levu qo, na vanua levu, na kena veiyanuyanu, au sa mai bauta kece tale na. Koya na kevaka au ruku vana ito vakalotu, au kila na dredre meu na bau. Koya na meu cakacaka ni vakatubu lotu, vata na noqu wasea noqu bula vei kora na vo ni tamata era tu qo. E wari ko rawarawa noqu isa. Ia, baleta o kena na dravudravua, ia. Ko na dravudravua, a valati au. Meu vacakava dua na cakacaka, meu rawa ni rawati au ia, meu vukei rau na qase, me vaka na ka rau dua na kwata o rau, meu veivuke, meu sauma lesu, wari ko sauma lesu, meu vurevure ni bula vei kora na tamata. Ia, rau wari na kwata o rau meu sauma lesu, meu cakava na noqu cakacaka, me rawati au, meu rawa ni dewadewa vei kora na tamata, me ra kila na ka dodonu me ra cakava. Ke vola na gauna era leqa se cava au na tu. Ia na ka na noqu isa au cakava tu na gauna nikua. E vola na cakacaka au cakava e kilai, vola na cakacaka e wari kilai. E wari gauna kwata na meu na tukuna vaqo, baleta e levu na cakacaka e caka. Totoka. Baleta na kila dodonu tiko na Kalou na kwata na, ia na noqu wasewase nikua kila ni na levu era na roga tiko. Ko ra tale na sa mai kilai au vakavoleka era na kila na ka au cakava. Lelevu sara ga nomu gonevuli ra sema tiko mai qo, ni bula, ni bula Nako, vei kemuni taucoko na gonevuli mai Corpus Christi, vinaka vakalevu na, vei kemudou kece na gonevuli mai Napuidi, au vakanakonako tiko ya ena nomudou roga na veisureti ya, na marama qasenivuli, o Mrs Veronica Tabua, me o Nubou mai. Me da mai veilaquaki, da mai veiwasei, vola tale na ka nona vulice, ena vakayaga tale na nomu vakadidike, e? Ena nomu bau tale mo vavuli, nu vacakacaka. Ena veivanua kece nu valesia. Dua na ivakaraitaki Nako au raica vei koya ko noqu isa ni, na kena laqu beka vakadavu na, e? Age is just a number. E? Age is just a number. Io. Warai ni dua na iyalayala e biu ena university mada ga e dola rabaraba tu. Kevaka o rawa ni sauma na nomu curucuru, e dola tu mo bau mo vuli. Kevaka sa rawa vei na marama nai me bau ya me vavuli vata kei keitou ena university mai Okaladi, ena, ni sa yabaki 78, sa voleka tu ni yabaki 80. E veisei na kwati lako me vuli. Dua na ka na e tarai au vakalevu tu noqu raica ni warai ni tarovi koya ena nona yabaki, qai marama. Qai marama tale na. Ia, dua tale na taro au via taroga vei koya ko i noqu isa na nomu vosa beka ga ni vakadre me kena itoma tiko na bibi ni noda kila na noda laqua ni sucu, e? Vakauasivi na laqua vakanamosi, vakanabukebuke. Na kena rogorogo nakua. Au via wasa na italanoa ni tutua o nei Martina. Nei Martina, nona bau na e Niusiladi. O koya e laqua tu, e laqua tu na vakanamosi. O bau mai o kai valagi, te o kai Jaina, te o kai Amerika, te o kai vei. O koya laqua na ko qai lai wasana na koya e koya tiko ya, e? Au raica na kena vu mai lomana, na nona na kwati me cibitaki na nona laqua. Na cava nomu dua mada nomu vakamacala e tikina nai. Vinaka vakalevu noqu isa, au vakanakonako vakalevu na koto kama na tikina nai, baleta na gauna nikua e levu vei keda, Levu tale maka na takona Lavo, ra sa ma vaka ra sa ma madualaki na nodra vosa. Au sa ma raica vakalevu nai. Vaka me ra veitalanoa va na basi, sa bau toka na kena vosa vakaviti raraba, te bau toka na kena vosa ni saqa. Vaka ra sa madualaki ni ra kui na bukubuki, ni ra gone ni yasana vakaturaga o Namosi na bukubuki. Mai na vica na tikina. Kevaka e dua noqu vakadre, na vosa ni sucu, na noda vosa e mata ni koya e keda italanoa. E tukuni koko sara na. E tukuni koko sara na, e rawa ni tukuna nomu itutu vakavanua noqu isa. Na nomu vosa e rawa ni tukuna, baleta na itautau ni vosa o na tavuti, e rawa ni vakadeitaka sara na nomu itutu vakavanua. Ke o matai ni vanua, io, o na kila na tamata dau madila na vosa, e madila o koya va na vosa. Kevaka o sau turaga, ena ivakaro toka na nomu vosa. O na vosa ni loloma, vosa ni veikauwaitaki. Kevaka o bati, na vanua cava o ruku mai, e vaka mai na bukabuka, o ratou na qoaqoa. Vei na vanua, na tama tale na, e? Dua na ka au vakadidiketaka e va na vuli qo, au kaya vei iratou, dou vola mada ra mai na ivakaro ni tama mai va na nomudou vanua. Na poidi. Dou cakava, dou research, dou vakadikeva mada, dou vakatatara tale na koro, baleta mo, tini qai, o qai talanoataka vei iratou mai na bukibuki, e tolu na taro. Na tama, o sa tia noqu isa, e tolu na tama. Na tama qoi, ni o vagataka mai na tolu na tama qoi, sa mai kilai sara na vanua na nomu itutu vakavanua. Dua na dua me loma, dua na dua me tuba, va na ilaqo ni sogo, sa mai a cavuti koya sara tu na sau turaga. Dua e loma, dua e tuba. Ni o raica na itamatama na, o sa mai kila na sau turaga. Tamata turaga bau tiko mai qoi. Kevaka e tara na ilaqo ni katuba, ina e matai ni vanua. Me tara na ulaga va na matai ni katuba. Dua na kau e vakababa va na matai ni katuba levu. E tarai na kau na, ina o matai ni vanua. O koro na tiko mai loma ni ra raica na ra kila na. O matai ni vanua mai na qase, mai na qase. E vaka na kena itautau. Kevaka e dua e tu yawa, o warai ni ko raici. Ena dua e tama yawa. Ena warai ko raici, ena warai vakaraitaki koya. Ina na qoaqoa. Koya na qoaqoa. Na tu yawa warai ni ko raici. Suruki tiko ko rani sa ma tama mai. E vaka tu na kena ibaubau. O koya na nomu, o koya e talei tiko ga mo kila na nomu itutu, mo kila taumada nomu vosa. Baleta na nomu vosa ena koya sara na mataqali, na itutu cava o tiko ia. Na cava tale na tiko e loma vei koko. Na nomu vosa. Bau vata na nomu isulusulu, ena kauta mai na nomu isulusulu. Na isulusulu, nomu isulusulu. Na kemu rairai. E dodonu me tou na bulataka tiko na tikina, baleta kevaka ena reva nai, sa ma tou na warai kila na cava. Vaka mai na bukibuki. Kedatou tou na kila, e tiko na o koya dau vakalasalasa. Ni tiko na vunivalu. Tou na kila ni tiko na vunivalu, o koro na ra, era na vakalasalasa, ra na kilai koro, koro na buni gone vanua. E tiko keda na dabe ta sarasara. E? E tanaqoro, tanaqoro tiko keda na dabe tiko, ni sa ma caka tiko na veimeketi vakavanua. Koya e dau tani tiko na bukibuki. Koya ra vakaraica na cakacaka na matanitu ni dau tani na bukibuki. Ni sa ma yaco na marau. Gona ko kitu na veiwadevi ni vanua. E tiko tale na noda veiwadevi vakavanua, vaka Vanua Levu, Namosi. Na wede ni vanua. Ia. Ia, mai na bukibuki e tiko na nodratou na ivakarau nai. E warai ni caka vakaveitalia. E caka na ni love tiko na Tui Namosi. Ena caka na ni kevaka e tiko dua na, ni caka dua na soqo vakaturaga. Mai na bukibuki. Koya ni o koya tiko a baleta na laqoa, e? Me tataru dei na noda laqoa. Baleta e koya Paul Goretti, o takona, e koya takona, ni veitalia mada na vosa vakaNamosi. Qai vosa mai vakaCakaudrove, vosa mai vakaMacuata, vosa mai vakaRewa se. O na kila ga na, o na kila na koya e kovi tiko. Ia au vakadinadinataka na. E? Baleta ni via balebale vata tu na veiwekani tu. Na veiwekani noda vosa, e vaka na noda veiwekani na tamata na noqu isa. Na vosa, e? Kevaka o vakadikeva na vosa, e vaka na noda veiwekani tu o keda na tamata. Koya ni, kevaka e muni o vosa tiko o yau, o vosa tiko o yau via na vakarogo tiko e dua mai Kadavu. Ena kila mai o koya na cava o tukuna tiko. Kevaka e koya mani warai kila, ia warai e lasu. E dai. E aga me kila tiko o koya. Baleta ni da veiwekani tiko, e veiwekani na vosa. Dina, sa. E veiwekani tu na vosa. Koya na, o noqu itatau tiko na vagale nikua vei keda. Taura dei na nomu vosa ni sucu. Nomu, ia, rawa ni vosa ni sucu. Baleta kevaka e vosa ni sucu, taura vola na Tui Namosi me ra tu mai Vanua Levu. Era vasusu vanai. Ia ke bale sa ma warai nodra vosa ni sucu na vosa vakaNamosi. Sa ma nodra vosa ni sucu na vosa vakaCakaudrove. VakaCakaudrove. Ia. Nodra vosa dina, sa ma ra vataura na vosa nei. Ni sa ma ra vakavuna, kevaka rau vosa tiko na wali e vale, me rau vosa tiko nodra vosa ni vanua. Qai rawa ni devi iratou na gone na nodratou vosa. Kevaka o rai sa na reva. Sa na reva na vosa. Kena vei keda na tako na Lavo, na yasana vakaturaga na Muri, sa na noqu itatau. Vosa na vaka na nomu vosa. Kevaka o ciqociqo, o tubetube, tubetube na vaka nomu vosa. Vaka nomu vosa na vaka na bukubuku, vaka na mosi. Dau raica tiko na vakadidike, na tubetube vei iratou na wekadatou qo ratou tiko e Lobau. Ratou na wekadatou ratou tiko ia, ratou sa mai wili tu vei keitou na turaga na Bukebuke. O ratou ko Sateni. Ratou, ni ratou tubetube, ratou sa vosa sara na, ratou taura na vosa matua sara vaka na Bukebuke. Au gona vakavulica vei iratou na gone mai na Point Nai. Ke o sa mai ciqociqo, ciqociqo na, ke o ciqociqo tiko o Cakaudrove, dau biuta vaka-Cakaudrove. Kevaka o ciqociqo tiko o Kadavu, vosa vaka-Kadavu. O Ra, vosa vaka-Ra. Baleta ni na keda ikila. Warai ni tana dro tani mai na visa. E na yaga me na tiko na vei keda. Baleta na nomu vosa, nomu laqoa, nomu laqoa na ena tukuni koya. Kevaka o sa mai tukuna bula nako, sa mai kilai sara na me na mosi. Koya na. Kevaka bula re, Bua. Bula sia, Cakaudrove, Macuata. Sa mai tana kila tu ni. E rawarawa tale na noda zamani. Baleta ni sa mai tavikilai vosa tu. Se vakacava noqu isa? Dina sara ga noqu isa, totoka sara ga, au vakajinajinataki, au taleitaka vakalevu, ni da kila na bibi ni noda na dui laqoa. E tu ia na vuku ni vanua, me vaka o kaya tiko mai, e? Na vuku ni vanua, e vaka e, na noqu au dau raica tiko, noqu isa na laqoa, e vaka tiko e olo toka e dua na, vaka dua na mataniciva, e? Io, e ka talei. Ni da gauna me da cereka ia na iyau nai. Qai levu, levu na kwa o na rece, levu na kwa o na vulice. Koya na au dau taleitaka ia na laqoa noqu isa. Io, koya sara na nai. Koya sara me tataru matua na noda laqoa. Baleta ko tiko ke vosa tiko vua na bukubuku ena kilai tiko. Ena tukuni tale mai, qai salamuria mai na kemu rairai, nomu isulusulu. E? Ena bau vata kece nai. Tukuni keda. Tukuni keda na vosa. Sa totoka. O, noqu isa. Sa, keimami sa matalau na vakanakonako sa bau tu mai qoi. Vei kora nomu gone vuli, valu vei ratou na sema tiko mai Vunestu, bula nako, tamai Jerry, o Vereto, ke ora, ke ora Vereto, e sema sara tiko mai Niusiladi, manako, manako vakalevu. Vei kemudou na Takona Lavo, dou sema tiko mai na koro na Mosi, dou bula nako mai Makoi, lelevu sara o era sema tiko mai. Era nodra vakabula tiko mai, o neitou vavalevu, o tamai Naqamu. Neitou vavalevu. Ia. Lavo levu, lavo. Au kila ni ratou gunu yaqona tiko beka qo mai Makoi, dou bula nako, dou bula nako. Manako vakalevu na sema tiko mai. Zek Naivua, Rosa Valevatu, totoka, totoka, Gabrieli Saunivalu, dou bula nako, Lusi Nakoivalu, isa, kila, valu qo na veiwekani beka mai na yasana o Ra, totoka, e lelevu sara ra sema tiko mai na nodra taleitaki na nodaru mai vei, ia, na nodatou, o, ia, ratou na Read to Succeed, Miri Havea, vinaka, vinaka vakalevu marama naita, vinaka vakalevu vei kemudou na marama ni Tailevu, dou sema tiko mai na Mosi ena gole nikua, totoka, totoka vakaoti ia. Noqu isa, au via nanuma tale ga meu cavuta nikua ni au tekivutaka tiko dua na porokaramu vei kora na gone ena bibi ni nodra vola serekali. Au cakava tiko e dua na veisivisivi serekali vei kora na luve i Viti. Era na vanua cava ga ra tu ia, ke tiko sucu mai Igiladi, mai Amerika, vei ga. Me ra vola na ulutaga, na noqu yavutu. O, totoka noqu isa. Ia, au dola tiko na veisivisivi serekali na ika20 ni Sepiteba, me qai sogo sara na ika20 ni siga ni vula o Okotova. Dua na vula e lako tiko kina na veivakauqeti vei kora na itubutubu me ra vukei ira na luvedra. E rua se tolu mada ga na qaqa ni serekali, se va se lima sara. Ni biuta vata mai ni qai vakauta mai vei au na bibi ni kena volai na noda serekali. Dua mada nomu vakamacala na ulutaga ni se bera ni mai cava na noda vakabibi na vakayagataki ni serekali. Ia. Na serekali, na serevasi, na itukuni, na italanoa, na talanoa buli, ira kora kece na e tavakayagataka vakalevu o keda me tukuni na keda itukutuku, e. E tavakayagataka vakalevu o keda, e sema ia na uma vosa maroroi, era vakatokai tu me ra uma vosa. Sa bera mada na dua mada na noqu talanoa, au vuli vei talanoa vei cego Masta Manoa. Pio Manoa, noqu qasenivuli tale ga o koya. Koya sara ga vakauti au mai meu mai qasenivuli e Kopasi. Qai koya dau vakavulica vei keitou na serekali ni vakaJapani. Noqu isa, serekali vaka-Japan na haiku, haiku. E vica beka na vosa, e rua beka na laini, e vitu beka na. Eda vakavulica o koya. Keitou taura na haiku vaka-Japani, na volai ni serekali. Na bibi ni serekali, baleta na serekali noqu isa e talanoataka sara na, me vaka ena ulutaga na sara na o soli tiko ena yavutu, e? Na nodra dui yavutu, me ra talanoataki koya mai. Ke mani rua se tolu na ituvosa na talavou, e. Baleta na kena italanoa sara na, baleta ni levu vei keda qo e tauri kila tu. Na serekali na kena e rauta, na serekali vata kei na sere. E dua e cavuqaqataki, na serekali e cavuqaqa, e? Serekali e cavuqaqataki. Ia dua vei rau na sere e lagati. Qo na kedra duidui. Ia e tiko na kena inaki, e? E tiko tale na kena inaki vei koro na gone, kena vulica na vei koronivuli. Au sa koya mada ra, keitou taura vakalevu tale na USP na koya qo na serekali. E tukuni vei keitou dua na siga me keitou buli dua neitou sere, neitou sere ni meimei. Me vakavulici e koronivuli. Au koya sara vei keitou, sa lako vei kemudou 5 na miniti, dou bau tu mo dou vakabuli mai nomudou sere vasi. Totolo ya, totolo mai. Ia. Na keitou bau, oti na bau sara mai. Mate ni tamata au bula na sere, au mai laga sere o yau. O yau mai laga sere. Bau na e tu sara rere mo koro vosa mai tura e loma, ko sara mai vei au. Sa vakarau, ia mai tiko na noqu. Ia wari vosa vaka na mosi, vosa vakavanua levu toka. Ba sara mo ni tu qase vuli. Wari na koya, lagata mada ra me kemura ga. Tou sa mai lagata sara na sere. Vaka na sa buli makawa, noqu sere vasi. Ora koya tiko qo na kena nako na buli ni serekali, e vakaibalebale vakalevu vei koro. Au rawa ni lagata qo na noqu sere vasi. Donu, lagata mai. Mara kila na ka sara na koro goni i Corpus, beta ni ra buli nodra serekali tale tiko na koro, ra buli nodra sere vasi, dou ra vola gona koya vei koro. Gona qo ra vakasokumuni vosavosa vakaviti tiko. Moce, moce, bulewa, meu siro i sawana, meu qoliva kemu ika, ika, ika. Qai talevi tiko vakavica, talevi tiko vakavica, ena qai bobo. Totoka. Baleta na rogo, rogo nako. Isa. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni tovolea tale ga ni bulia na nomuni. Sa tekivutaka o Mistress Veronica, kemuni tale ga mo ni bulia na nomuni. Vinaka vakalevu. Ia. E sa mo ni bulia rawa ni veitaratara sara mai vei au. Na buli ni serekali wari ni it's instant, instant. Wari ni ko bau tale vaka na. Ko o raica na cagi, o raica na cagi na kena lio. Se o dabe matasawa, o raica na dinimati, e rawa ni o vakamacala i vanai. O raica na, o sema tiko ko vana vei koya buli, sa bau na malutu na mai na vosa. E, ke o raici rau le rua na mai na rau veitalanoa tiko, e rau solo tiko na rorogo, e rawa ni o buli dua nomu serekali vanai. E ra gone kila na ka na gone vuli mai na poidi. Kevaka o raici ni sosa na mai na matanivale, o koya vei iratou, doro ga na roro, doro ga na rorogo nai. Ba ia men, da va, koro na qo, so ma, dua na raici vica tale mai na, so mara na mai ro, mara na mai tau vai. Dede na vola na ma oso. Betene, o koya e matai, e raica na koya vikana, qai kaci. E kaci tiko ra na bau mai. Na rorogo kece na e rawa ni tabula o keda. Ia, era kila na. Kevaka ra vakarorogo tiko mai na gone ko i na poidi, era na kila na ka na koya tukuni tiko. Na rorogo ni manumanu. Totoka sara. Kei na ua mai waitui, na draki. Bau vata na nomu buli nomu serekali, kevaka e serekali balavu, rawa ni vakacuru mai e loma na ivosavosa vakaviti. Me vakaibalebale vua na nomu serekali. Kena nomu isa. Sa totoka sara ga. Au marautaka sara ga vakalevu, baleta ni io. Koya na au nanuma sara ga me caka sara ga na koya ni cava na yacana na serekali. Me mataniwi levu na gauna, noqu isa ni dau caka na vananumi ni laqua vakaviti. Qo na macawa qo. Sa tekivu marautaki na macawa ni vosa vakaviti, na Fijian Language Week. Au kila ni koya sara ga sa tavo ratou mai Melevani, mai Niusiladi, sa tekivu ra tavo na macawa, dua na macawa mai Igiladi. Io, na kena marautaki na laqua. Koya na eda vuni na taro ya vei koko. Na Siga Tabu mai qo, sa na bau mai o tako o vuniwai Vologereti, na daru tako. Me na bau mai, me na mai laqua, na laqua vakanamosi. Io. Io, e sa sureti tale tiko na mai o noqu daku o Pravin mai Navua me mai laqua tale na. Io. O ko mo sureta tale mai dua vei iratou na tiko qori e Wailalo. O ratou sa tena, o ratou na tacina, o ratou na. Oh, okay. O na qai turaga koya na kena nona address, e, ke rawa, e? O na qai raica, mo na, kevaka o raica, log ra, e dua na vanua, koya e sulu, e tubutubu tiko o koya. Vakamacalataka tiko o koya na nodratou vakarigurigu vei vua na marama na tina ni vanua. O Jivani. Tubutubu e dua vei iratou, vata kaya e dua tale na tubutubu e dua vei iratou, vakarau bau e dua na luvedratou, vakavuli e Niusiladi. Vakacaka na yaqona vei nodratou vakalevu. Me tautaunaki tiko yani sa bau na gone. O Morogana, e tiko vei na Facebook, vei na YouTube beka na koya na. E sa mai vakaciri loma koya dina ni taroga na vosa, e vakayagataka na vosa matua. Me caka, io. Totoka sara ga. Wow, vinaka vakalevu noqu isa. Era vakanakonako tiko mai na lewe i Viti e veiyasai vuravura, na nodaru mai veilaqaki na galu nikua, keimami katoa. E sinai neimami noke ena nodaru mai veilaqaki, e titobu na nomu vosa mai. E valu na italanoa ni nomu tubu kaba mai, nomu vaqasenivuli tu e Wainimakutu, kei na veivanua bau tiko ia, na nomu talanoataki nomu nau. E vale na bibi ni veiwekani. Taleitaka vakalevu na nona bau tu, e? Veibauyaki, bau ena Muamua, bau ena Kwavu, va tu e Saliadrau, va vakavula tu e Nukusere. Da qai raica na bibi ni veiwekani na, e? Dua na ka na eda vulia. Ia ni se bera ga ni mai cava na nodaru veilakoyaki noqu sista, soli tu qo na gauna kevaka e valu e tiko e mo vakanakonako vei kora, qo sa kena gauna mo vakanakonako vei kora na veivuke tu vei koya ko nomu tubu kaba mai. Vinaka vakalevu noqu sa, au taura na gauna bibi qo, au kila ni noqu mai rawata tu noqu vuli qo, noqu mai tubu, e yacova tu na vakatagedegede qo, e vunava noqu matavuvale, vakabibi o koya e qase vei au, dau yaca ga o rau Vuniuto, Kolodisi Leone. Na bula mada na e vale noqu sa mai tu qo vei iratou na luvequ, vua na turaga na noqu lewe ni vale. Au dau tukuna vei iratou, na kerekere kece i momo na wera ni Lutera. Ka kece na kato momo, baleta momo, vakavuna me tou mai tu, vaka qo, io, me mai yacova tu na vakatagedegede qo. Wera ni cakacaka o Teitai. Dua na gauna balavu. Tamada au na taura tiko na noqu vakanakanaka vua. Ni tou momo, na momo tubuna, mai na Sigatoka. O ratou tale noqu, ko ratou qase vei au, na nodratou dau veitokoni vakalevu na noqu cakacaka. Au, vana, ka tale na vana turaga na noqu lewe ni vale, e levu na gauna dau vakauqeti au meu toso. Meu toso na vola koya, au sa mai kila vola gauna, au sa mai kila na wari koya cava koya dau soli vakalevu na gauna. Vei kora kece tale na, mai na koro, na Sigatoka, o ratou na momo tubuna, ratou dau veitokoni vakalevu vei au, ratou veivakauqeti. Noqu boi na koro, keitou gone vasota, vaka na keitou, ratou dau marautaka na noqu boi na koro, keitou gone va, gone gade vei iratou, kila tiko ni sa qai oti qo na lockdown, au nakinaki tiko ni dua na gauna meu na qai bau vei iratou, meu gade na vei iratou. Levu tale na vanua, au vakanakanaka tale na vakalevu na noqu qasenivuli, au kila ni keirau tiko vata na, o koya e Dini Koronivuli mai Corpus Christi, o qasenivuli Kalara, koya e dau rai vakalevu vua. Levu na gauna keirau, me vaka niu nona gone vuli, levu na gauna au dau kere vakasala vua, dau vakasalataki au tale na koya, mai vua na nona vosa momona. Ni o koya na koya tale na e tu vei au, koya gone vakasavi koronivuli e Corpus, dua noqu gone vuli tiko qo, Mrs Tabua. E, vola na gone e Corpus, rau vakabauti ni noqu qasenivuli o koya. Ia au kila niu ta mai vua, kena principal Master Joe Nainima, kila ni sa matai mate tu qo mai na Savakara. Ko na vanua au cegucegu mai, vuli tale na qasenivuli, au kila mera vakacegu kora vukia vua noqu vuli. Ma, ni tou valevu ma Master Filipo Delai, o Sipiriano Ranuku, na bete levu, Father Beni, kora kece qo era vukia vua noqu vuli. Ra vakasalataki au, ra vukia au vakalevu, vakayacova na ivakatagedegede. Ra ia o ratou mai vale. Na nodratou veitokoni, vana vakavuli. Qai kora kece na wekaqu, e lesu mai levu na wekaqu, noqu, baleta au sa bau vakalevu na veiyasai Viti, e levu ra sa ma, e levu ra kilai au. Ia, kedaru noqu isa, au na vata na meu vota na yarava na butubutu ni taga. O dua na raici au na, au kila qo mate beka ni gauna me daru mai sota mata, me daru rai mata, levu na gauna rogo na tiko mai na mosi, daru sota sara. Ia qo au kila qo me raici au, ia dua ra, au dau iri ni na kati meu bau tu vana vanua meu kilai au, au cakava na noqu cakacaka. Ia au vakanakanaka vakalevu ni tauri tiko na Turaga noqu bula, vaka na gauna ni COVID qo, au mai taumada sara vakabalavu na COVID qo. Au sa bula, au sa mai tamatala tiko na cakacaka. Ni daru mai veirai mata tiko ni siga nikua, vakanakonako vakalevu ni levu tale na noqu veisureti e bau veikoro na gone na ka ni nua noqu sa vakau, kau mai na ni daru vatavata, au sa mai vakoti sara. Vaka levu tiko veikoro na gone vuli. Vaka ga veikoro tu na, ia, levu vakalevu veikoro na gone vuli, baleta dau na yaloqu na kati vakalevu mera kila na nodra vosa ni sucu se na nodra vosa ni vanua. Baleta e voli veikoro e warai kila tu. Qo e dua na vakadidike e soli tiko vei iratou na yabaki dua me ratou vakadikeva mai na nodratou laqua ni vanua. Na gauna sara ga qo daru veitalanoa tiko qo. Koya au noqu kaya tiko me ratou vakarorogo tale mai vaqo nikua, o ratou na yabaki dua, yabaki rua. E tiki ni nodra ulutaga tiko na vosa. Dua vei iratou ena vosa sara ga qo daru veitalanoa tiko ia. Na cava qo, na nodra laqua ni vanua. Kena karua, ratou na yabaki rua, na vakadidike ratou cakava tiko qo, me ratou na semata na draki veisau. E? Na vosa vaka, na noda vosa vata kei na vuki veisau ni draki, sa na donumaki tu na gone. Ko na raica ni na levu iratou, au sureti iratou ka ni nua me ra vakarorogo mai vei na program qo. Baleta ni na rogo tiko ko na marama ni Kadavu, au vakaotaki mai na moso, sa mai taura vata rua tiko na vosa. Au sa mai laqua sara tiko na bukibuki, na vosa ni vanua na bukibuki. Koya nei. Au vakanakonako tiko vakalevu vei iratou, e koro kece ra vukei au meu mai yacova tu na vatagi ni nuku ena vanua sa matoka ia. Ia, kena noqu isa. Vinaka, isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Noqu isa na nomu soli mai na gauna ena gole nikua, au kila ni o marama osooso, marautaki ni o bau mai, mo mai veiwasei vata na ia nomu sureti koro nomu gone vuli. E valu vei koro vakanakonako tiko mai. Valu tale na isema vakaveiwekani e Namosi era sema tiko mai nikua, na veikorokoro kece ena veiyasana e Namosi era sema tiko mai. Vuqa tale ga ra sema tiko mai na veiyasai vuravura. Vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai vuravura, ni bula, ni bula nakua. Vinaka vakalevu nomu sema tiko mai na vula oqo, na vula kei Namosi. Oqo na vula i Balolo Lailai, na vula o Okotova. Da marautaka na ninawa sa mai tekivu na veilaquaki. Da gadi sara ena Raiyawa, oti na eda bau sara e Waivaka, e nikua eda bau ena Sigatoka. Ei, sa vinaka vakalevu sara, qasenivuli Veronica Tabua. Vakanakonako sara vei koko, vei nomudou nau e vale, kei ratou kece na gone. Loloma sara vakalevu vei Tumeli. Tumeli a neirau cauravou tu mai Niusiladi. Marautaki ni dua na gauna na keitou vasota tu na sasaga ni vuli. Eda marautaki ni tu mai na itikotiko mai Niusiladi. Ra bau ya, ra bau ya, ra vavakacegu, ra bau sara. Sa mai tu na vale me da mai, ra bau mai me ra mai vakacegu, toso tiko ga na sasagataki ni vuli, e? Vinaka vakalevu sara noqu isa, sa vakamata sara tiko ga vei koko, loloma vei kemudou kece. Vinaka vakalevu noqu isa. Vinaka, vinaka vakalevu. Ia, vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu. Vei kemuni na vakarogo tiko mai, au nuitaka ni o ni taleitaka na veitalanoa sa qai oti ga qo kei marama qasenivuli Veronica Tabua, qasenivuli tiko mai na Poidi se na Corpus Christi. Levu sara na veika vinaka e keirau mai veiwaseitaka, na bibi ni vosa vakaviti kei na itovo, na noda kilai keda tiko vakataki keda, e? Ia na 8 na kaloko, ena loma ga ni veimama ni aua oqo, na sema tiko mai kina e dua na gone yalewa ni Namosi koro, marama vuniwai, Makarita Laila Sauduadua. Ni qai sema mai ena 8 na kaloko. Vinaka vakalevu, toka tiko na ti, buli na tovoi, se buli na babakau, ni qai sema tale mai ena veimama ni aua ena 8 na kaloko. Vinaka saka vakalevu, noqu isa, e so tale tiko na 8. Moce mada. Noqu isa, donu. Ia.